Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya online education class. This is Anwar Islam. Today we are going to learn some useful vocabularies. Let's get start. Toi añí onorálla aziya kissú estemal hazot góle de héndilla hodún word loiyóre háziri. Onorá fottíek zone cúndor gorí óre cúruttu lóti céc foijjonto saiba, tar baade buzí faribá. Toi iínoré word ore añára foila sai félaiyum, sai baade iín loiyóre word iín loi abar sentence ókkol banaiyóre saiyum, example ókkol saiyum, buzí faijjó to? Acá gorí onorá fottíek zone buzí faijjó. Toi añára ek nombor or mazé sai. Ek nombor or mazé hoódde chopper. Chopper, chopper mani óilde húnda. Chopper, chopper mani chopper, chopper, chopper mani húnda. Motorcycle no, húnda hodún usol usol asé de maincé sola de, ei chopper mani húndare hoó. Chopper mani húnda. Dui nombor, dui nombor or mazé hoódde bud, bud, B U D, bud, bud mani óilde fúlor hóli, bud, bud mani fúlor hóli, bud mani fúlor hóli. Tin nombor, tin nombor or mazé hoódde baobab, baobab, baobab mani tula gas, baobab mani tula gas, baobab mani tula gas, tula gasore hoó, buzí faijjó to? Baobab mani tula gas. Tin nombor or mazé baobab, baobab mani tula gas. Añára balucor mazé di de tula hodún asé de, e tula hínor gasore hoó de baobab. Buzí faijjó to? Sair nombor, sair nombor or mazé hoódde goldfish, goldfish mani fua mas, goldfish, G O L D, gold, F I S H, fish, goldfish, goldfish mani fua masore hoó, fua mas. E fua mas asé de, fua mas, oloidda oloidda mikká hodún fua mas asé de, ei iínore hoó de goldfish, goldfish mani fua mas. Fañs nombor, fañs nombor or mazé hoódde paw, paw, P A W, paw mani óilde paw, paw mani óilde kúri, sóolor kúri, gurur kúri, mucór kúri, ze honó kúrire hoó de paw, paw mani kúri, buzí faijjó to? Ela só nombor, só nombor or mazé hoódde catapult, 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 catapult mani óilde catapult, catapult mani óilde gulail. Ziín niki gulail asé, e gulailore hoó de catapult. Gulail mare de, gulail mare de, gulailore hoó de catapult. Catapult mani gulail. Cát nombor, cát nombor or mazé hoódde sticky rice. Sticky rice mani sticky rice. Sticky rice mani bini bát. Sticky rice. Sticky rice mani bini bát. Sticky rice mani bini bátore hoó, bini bát. Sticky rice mani bini bát. Toi ancto nombor, ancto nombor or mazé hoódde blacksmith, blacksmith, blacksmith mani óilde hoóñijja, dou fiça de hoóñijjare hoó de blacksmith, blacksmith mani hoóñijja. No lombor, no lombor or mazé hoódde match, match mani óilde match, match mani óilde gerenza, kuthá kuthá hodún, fot fot hodún gerenza accíl boror mazé, iínore hoó de mesh, M E S H, mesh mani gerenza, gerenzare mesh buli hoó, mesh mani gerenza, mesh, mesh mani gerenza. 10 nombor, 10 nombor or mazé hoódde earring, earring, earring mani earring. 10 nombor or mazé hoódde earring, earring mani hamfúl, hamfúlore hoó de earring, buzí faijjó to? E maiyafuainde hanor mazé hamfúl de de, e hínore hoó de earring. Earring mani hamfúlore hoó, buzí faijjó to? Earring mani hamfúl. Acá gorí buzí faijjó buli. To añára iínore ekkán example córe cúndor gorí sai. Zodi onora iínore, word iínore buzí no faro óile, dui tin motto gorí ore video ore saiba, toi buzí fariba, buzí faijjó to? Toi onora zodi eilla sentence loi, sentence ar word, word ín loi ore sentence banai banai ore onora zodi eilla video ókkol faito sódde óile onora channel ore subscribe gorí rakíba, tar comment box or mazé zanai diba, buzí faijjó né? Acá gorí onora fottíek zone buzí faijjó. Te añára sentence ore saila. Welcome back. Ehón añára example ókkolore saiyum, toi cúndor gorí onora cúruttu lóti céc foijjonto saiba. Toi eçé hoódde number 1 or mazé añára sailam de chopper, chopper loi ore, chopper mani húnda hoilam, buzí faijjó to? Tóile ek nombor example nisottú dahádde, I can write, I can write sharper easily. I can write sharper easily. I can write, aññí solai fari, sharper, ki solai fari? Honda solai fari, easily, asanor sáte. I can write, aññí solai fari, sharper, Honda solai fari, easily, asanor sáte. I can write sharper easily. I can write sharper easily. Aññí asanor sáte Hondare ki gorí fari? Solai fari. Aññí asanor sáte Hondare solai fari. Dui nombor. Dui nombor mazé añára sailam de, clear ókkole bud. Bud mani fulor holire hoilam. Buzí faijjó to? Bud mani fulor holi. Tóile there are a lot of buds in my garden. There are a lot of buds in my garden. There are a lot of buds in my garden. Añár baganor mazé beca beci fulor holi asé. There are a lot of buds in my garden. Añár baganor mazé beca beci fulor holi asé. Héçe añár baganot beca beci fulor holi asé. Hénkeré hoiyé. Tin nombor, tin nomboror mazé añára sailam de baobab. Baobab mani tula gas. Baobab mani tula gasore hoilam, buzí faijjó to? Tóile sai. There is a big baobab in our village. There is a big baobab in our village. There is a big baobab in our village. Héçe de asé uggúa dhoóñr tula gas asé añárar farar mazé. Añárar farar mazé uggúa dhoóñr tula gas asé. Buzí faijjó né? Añárar baganor mazé uggúa dhoóñr tula gas asé. There is a big baobab in our village. Añárar farar mazé uggúa dhoóñr tula gas asé. Buzí faijjó né? Toi ela ho lombor, sair nombor. Sair nomboror mazé añára sailam de goldfish. Goldfish mani ki hoilam? Goldfish mani fua mas hoilam. Tóile sai. I am going to the market to buy 1 kg goldfish. I am going, aññí zaiyum, to the market, bazarot zaiyum, to buy, kinibólla, 1 kg, 1 kg goldfish. Fua mas kinibólla zaiyum. Aññí bazaror mazé zaiyum 1 kg fua mas kinibólla. Onora fua mas hoilé ziín onora dekór iín diya, buzí faijjó to? Oloidda oloidda fua mas uddún asé de iínore hoó. Buzí faijjó to? Toi, I am going, aññí zaiyum, to the market, bazaror mazé zaiyum, to buy, kinibólla, 1 kg, 1 kg goldfish. Fua mas kinibólla zaiyum. Aññí bazaror mazé zaiyum 1 kg fua mas kinibólla. I am going, sorry, I am going to the market to buy 1 kg goldfish. Buzí faijjó to? Te ela fañs nombor. Fañs nomboror mazé paw. Paw loiyóre sailam. Paw mani ki hoilam? Kúri hoilam. Tóile every cows have paw. Every cows have paw. Every cows, fottí guruttú, have, asé, paw, ki asé? Kúri asé. Every cows have paw. Fottí guruttú mani fottí uggúa guruttú ki asé? Paw, ki asé? Kúri asé. Every cows have paw. Fottí guruttú mani fottí uggúa guruttú kúri asé. Ela só nombor. Só nomboror mazé añára sailam de, só nomboror mazé añára sailam de catapult. Catapult mani ki hoilam? Catapult mani gulail hoilam. Tóile añára sai. When I was boyhood, that time I played with catapult. When I was boyhood, that time I played with catapult. When, zeéñtte niki, I was, aññí accílam, boyhood, bacfoni hal accílam. Zeéñtte aññí ki accílam, bacfoni hal accílam, mani cóñço halar mazé accílam. That time, hé time mazé, I played, aññí kélailám, I played, aññí kélailám, with catapult, aññí gulail loiyóre kélailám. Zeéñtte aññí cóñço hal accílam, when I was boyhood, zeéñtte aññí cóñço hal accílam, bacfoni hal accílam, that time, hé time mazé, I played, aññí kélailám, I played, aññí kélailám, with catapult, aññí gulail loiyóre kélailám. Zeéñtte aññí bacfoni hal accílam, hétte aññí ki goijjílam? Gulail loiyóre kélailám. Zeéñtte aññí cóñço hal accílam, hétte aññí gulail loiyóre ki goijjílam? Kélailám. Buzí faijjó to? Ela 7 nombor. 7 nomboror mazé hoódde, 4 nombor or mazé añára sailam de sticky rice. Sticky rice mani bini bát. Buzí faijjó to? Sticky rice mani bini bát. Tóile sai, 4 nombor or mazé hoódde, if we shall eat sticky rice, we have to go to the bed. If we shall eat, if we shall eat sticky rice, we have to go to the bed. If we shall eat, zodi añára háile, sticky rice, bini bát háile, zodi añára bini bát háidde óile, we have to go, añáráttu za foribó, we have to go, añáráttu za foribó, to the bed, bed or mazé za foribó. Buzí faijjó to? Abar sai, if we shall eat sticky rice, if we shall eat sticky rice, zodi añára bini bát háidde óile, we have to go, añáráttu hámaká za foribó, to the bed, bed or mazé. Añáráttu hámaká bed or mazé za foribó zodi añára bini bát háidde óile. Añáráttu hámaká bed or mazé za foribó zodi añára ki háidde óile, bini bát háidde óile. Añára zodi bini bát háidde óile, añáráttu hámaká bed ot za foribó, en hoódde. If we shall eat sticky rice, we have to go to the bed. Acá gorí buzí faijjó bóli. Ela 8 nombor. 8 nombor or mazé añára sailam de blacksmith. Blacksmith mani ki, hoijja re hoilam, buzí faijjó to? Blacksmith mani hoijja. Tóile sai, my father went near to blacksmith to buy a billhook. My father went near to blacksmith to buy a billhook. My father went, añár baf gil, near, dháke gil, to blacksmith, hoijjar dháke gil, to buy, kinibólla, a billhook, ekkán dou kinibólla giyé. My father went, añár baf gil, near to blacksmith, hoijjar dháke gil, to buy a billhook, ekkán dou kinibólla. Añár baf hoijjar dháke gil, mani hoijjar hañsé gil, hoijjar hañsé gil, ekkán dou kinibólla. Añár baf hoijjar hañsé gil ekkán dou kinibólla. My father went near to blacksmith to buy a billhook. Tóile ela 9 lombor. 9 lombor or mazé añára sailam de ki loiyóre, match. Match mani gerenza hoilam. Tóile sai example. Nizottú example di de ére sai. Ére hoódde, why you sold our match? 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 Añárar kiyóre, gerenzare kiyólla tuñí bisi felaiyó de? Tuñí kiyólla bisi felaiyó de añárar gerenzare? Why you sold? Tuñí kiyólla besi felaiyó de our match? Why you sold? Tuñí kiyólla besi felaiyó de our match? Añárar kiyóre? Gerenzare. Añárar gerenzare tuñí kiyólla besi felaiyó de? Añárar gerenzare tuñí kiyólla besi felaiyó de? Why you sold our match? Buzí faijjó to? Ela 10 nombor. 10 nombor or mazé añára sailam de earring. Earring mani ki hoilam? Hamful hoilam. Tóile sai example ore. Nizottú example di ére sai. Ére hoódde, the girls will buy earrings for Eid. The girls will buy earrings for Eid. The girls, maiyafuain ókkole, will buy, kinibó, earrings, hamful ókkol kinibó, for Eid, Idolla buli. For Eid mani Idolla buli, en hoódde. Maiyafuain ókkole kinibó, hamful kinibó Idolla buli. Maiyafuain ókkole hamful kinibó, maiyafuain ókkole hamful kinibó Idolla buli. The girls will buy earrings for Eid. Buzí faijjó to? Acá gorí onora fottí zone buzí faijjó. Te ére ekka abar cóñço cóñço ki den gele, ruzar halotor mazé hás gorí anolla. Te onora fottí zone dua goríba, zene lesson ar uggwá loiyóre toratori házir ói faribán. Toi aijja ar ibá óilde lesson 7 eriya, buzí faijjó to? Te lesson 8 loi toratori házir ói faribán, onora dua goríba. Te onorattú zodi eilla video ókkol faito mone hoódde óile comment box or mazé zanaiba, zodi notun ódde óile añár channel or mazé subscribe gorí rakíba. Acá gorí onora fottí zone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.